Ri perile a langutiseni leswaku maxelo ya hina namuntlha ya hi khomele yini. Eka madyambu ya namuntlha ku ta kha nonsuriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona loko hi langutisa kona kwalaha KwaZulu-Natal. A Durban ku ta kha nonsuriwa mpfula kwalaha ka 60 wa ti-percent, kambe ta kha ku ri langutiseriwe ku va ku ri na mpfula ku ya fika na tindhawu tin'wani ta kona kwalaha Mpumalanga na tindhawu tin'wani ta kona kwalaha Limpopo ta kha nonsuriwa mapapa. Kona Cape Town ku ta kha nonsuriwa moya wa kwalaha ka 35 wa tikhilomitara hi awara ku ya fika na kona kwalaha a Western Cape, laha Gqeberha na kona ku nga ta kha ku nghenelele moya lowu nga ta va kha wu ya emahlweni ku ya na le ka mindzuku. Mpfula yi ta ya kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwalaha Maputo, kambe Limpopo na kona ku ta kha ku nghenelele mpfula leyi nga ta va yi ri kona, kambe ta kha ku ri mpfula yo vevuka. Xikan'we na kona kwalaha Pitori a Joni na kona ku ta kha ku va ku ri na mapapa eka siku ra mindzuku. Eka swilemukiso kona kwalaha a Northern Cape ku ta kha ku langutiseriwe ku va ku ri na ritshwa leri nga ta va ri kona, kambe tindhawu letin'wani ta kha ti languteriwe ku va ti ri na tindhawu ta kahle. Kona Gauteng maxelo ta kha langutiseriwe ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Johannesburg, xikan'we na kona kwalaha Pitori. Bronkhorstspruit na yona ta kha langutiseriwe maxelo yo hisa kona kwalaha ka 23 na 24 wa ti-degree, kambe Limpopo ku hisa ku antswa loko hi langutisa kona kwalaha Bila-Bila, Thabazimbi, xikan'we na kona kwalaha Lephalale. Tzaneen na yona ta kha langutiseriwe maxelo yo hisa, xikan'we na kona kwalaha Polokwane. Giyani ku ta kha langutiseriwe ku hisa kona kwalaha ka Dzumeri. Phalaborwa yi ta kha langutiseriwe maxelo yo hisa, xikan'we na kona kwalaha Messina laha nga ta kha langutiseriwe kwalaha ka 25 wa ti-degree, kambe na le Burgersfort maxelo ta kha langutiseriwe ku va ma sasekile eka siku ra mindzuku. Kona xifundzhenikulu xa le Mpumalanga, Middelburg, xikan'we na kona kwalaha Emalahleni maxelo ta kha langutiseriwe ku saseka. Ku na maxelo la hansi loko hi langutisa kona kwalaha Lydenburg, xikan'we na kona kwalaha Skukuza maxelo ta kha langutiseriwe ku hisa swinene eka siku ra mindzuku. Kambe KwaZulu-Natal ku ta kha langutiseriwe ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Ladysmith. Ku ri na maxelo la hansi loko hi langutisa a Vryheid, xikan'we na kona kwalaha Ulundi. Richards Bay na yona ta kha langutiseriwe maxelo ku kufumela nyana kwalaha ka 21, kambe Eastern Cape maxelo ta kha langutiseriwe ku va ehansi swinene loko hi langutisa kona kwalaho Willowmore, Graaff-Reinet, xikan'we na kona kwalaha va Cradock laha yi nga ta kha langutiseriwe kona kwalaha ka 19, kambe Mthatha na yona maxelo ta kha langutiseriwe ku va ehansi, xikan'we na kona kwalaha East London laha nga ta kha langutiseriwe kwalaha ka 18 na 19, kambe ta kha ku hisa Vredendal, xikan'we na kona kwalaha Clan William loko hi langutisa kona xifundzhenikulu xa le Western Cape, laha Cape Town, xikan'we na kona kwalaha Hermanus na le Cape Agulhas maxelo ya nga ta ya langutiseriwe ku va ehansi. Mossel Bay na George ku ta kha langutiseriwe ku titimela kwalaha ka 18 na 19 wa ti-degree, kambe Northern Cape ku langutiseriwe maxelo yo hisa loko hi langutisa kona kwalaha Springbok, Calvinia, Upington na yona ta kha langutiseriwe maxelo yo hisa swinene kona kwalaha ka 26, kambe 27 a Kuruman, Kimberley na kona DR maxelo ta kha langutiseriwe ku kufumela, ku ri na maxelo la hansi nyana kona kwalaha ka 22 loko hi langutisa kona kwalaha a DR, kambe Free State maxelo ta kha langutiseriwe ku va ya sasekile. Bothaville, Bloemfontein loko ku ta ku langutiseriwe maxelo yo saseka, xikan'we na kona kwalaha Frankfort laha yi nga ta yi kha langutiseriwe kona kwalaha ka 24 wa ti-degree, kambe xifundzhenikulu xa le North West ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Tosca, Vryburg, xikan'we na kona kwalaha Taung. Mahikeng yi ta yi kha langutiseriwe maxelo yo saseka, xikan'we na kona kwalaha Rustenburg. Potchefstroom na yona yi ta yi kha langutiseriwe ku hisa, xikan'we loko hi langutisa kona kwalaha Klerksdorp kwalaha ka 25 wa ti-degree. Hi swona hi mi khomele swona eka maxelo, ri perile.